Mo media person no belai belai kheno hambai. Chwng tini o solution manwi belai no bwkha tongthoka. Chwng oro hajar hajar tini barsa lainai aswk tini chwng o ha saka o muktwi khiklai tonglaimani 28 tarik ni simi o hatai kotoro chwng obo hai khe kwlai lai chaya nungyaui tongmani. Tini chwng bubagra no hamari riba riba ribaiya. Bubagra hwnkhe chini rangchak budul hai chwng suo. Bo kwrwi khe chwng o je sanwi tongmani chini manthairokno manglak khamu. Oboni bagwino bubagrano paiphlaiya hambai ma yapharo. Bo chini rangchakni se laikha, chini Tripura hayungni rangchak hwnwi se bono chongdi. Bo chini bini bwsa bwtwino mwthangna bagwi bwswk jora tei bo chaya nungyaui tini oswk jora wngkha. Bo tabukbo kunu ma chaya khuna. Bini mwkhangrok sombaikha, bukurok hoibaikha, bini sakrok chaya wngwi thangbaikha. Bo tabuk chwngni bwkha srangtwino bini sak srangwi, bini kha srangwi, bobo chwng bai baksano tongthok chathok wngnani wngthung. Kisa no sawi ang ya. Koktun phaimani yagulo bahai ma tongkha. Delhi ni koktun phaimani yagulo bahai ma tongkha. Belai hambai media bisingno. Delhi ni kok khnaui belai ni kha khatungmani tong manjakha, tei kha khamo bo manjakha. Twma khe ang o nugo nini twi bubagrano ang paiphlaimung kwrwi khlai ang khulumung kha kwchangmani khulumung yapharjago. Tei oro joto phai manjak phainai Tiprasarokni hwnwi dophani je bubagrano logi rwui chaya nungyagwi hor wngya sal wngya khlai tongphainani takhuk bukhuk songno kwchangma hamjakmung khulumung yapharo. Tini tabuk kha Delhi ni tini 28 tarik ni simi, 28 tarik simi tini bubagra o mai kwrwi khosapani twi kwrwi khlaiwi bo chaya nungyagwi boni Tripura, boni bwsarok Tiprasarokni bagwi, hani bagwi thinangni bwsa bwtwi tongthangni bagwi bo je chaya nungyagwi je tongmani belai boni tini khobor mankha tini orono ha saka chini je bo naimani bwsarokni bagwi thinangni bagwi bo tini mankha hwnwi soi rwlaikha hwnwi saro mankha hwnwi belai ang kha kwchangma hamjakma kha. Tini tei bo ang kha khamjago. Tini bubagra 65 76 bosor boni prosason ba buini phatar phainai rok prosason chalokte chalokte je jaga kwlai thangkha bono tini dukho soiliya bubagra sak baithang ani bwsarokno hathai thaisini twi buksini tini bwswk naithok mwchang tongmani tini buini yago thangte thangte hwnwi tini nugwi tini thangnai 21, 20, 19 se bo tini okhorwi phaikha chwbani bagwi ani thinangni bwsarokni bagwi ang tini chwba okha nangsinani bo phaiwi kunu rokom ba talni bisingo ni ADC no tini sorkar gothon khlai rwkha. Tini phunuk rwphikha haino tini Tripura ni bagwi ang khlainai hinwi bo phunuk rwphikha haino thangnai 23 o, 2023 o Bidhan Sabha o tini bwrwi total 13 jon MLA tongwi phaikha. Boni je nahormung muchungmung tini salni sal chwng mai tong bises khai tong. Ar chini boni bwsarok chwng Tiprasarok bai bono logi rwui, bono logi rwui tini borok buchung bahai ni loi tongwi mano. Bo bahai ni tini bo bwkha khamjagwi chwngno bwsarokni bagwi phai tongo thinangni bagwi. Tini chwng nukha chini Tiprasani bwsarok bahai ni bubagrani mokolni muktwi no naimanliya. Tini obo mai kwrwi phano tini naimanliya ni bagwi. Tini tongmani yangwi boni bwsarok oro hathai kotoro tini phunuk rok phaikha boi baksa baksa logi rwui. Bubagra thwikha thwinai, bubagra thangkha thangnai, bubagrani mokolni muktwi chwng tongnai hwnwi swmai tangwi no tabuk jora to tini naising tonglaio. Jephru bubagra Delhi no okhorwi phainai, okhorwi phai oro hathai kotoro phai bachagwi bwsarokni thani tini kok thaisa saphainai, aphuru se oroni je bwsarok no chaya nungya khe naising tongnairok tini borok oroni okhorwi thanai swkang okhorya. Tini bubagrano chwng jotono lam naijak, hani Tripura ni bwsarok tini jotono hani lamjak. Tini oroni nuk tongkha 23 tarik ni simi tini jekhane songsar tei sadhu sonnyas boishnab rok okra chakra rok borok phaiya tongnai rok sani borok tini phaiwi sokphai kora hathai kotoro Tripura hani. Tini laibuma o tini swijagwi tongnai tini Tiprasarokni bagwi bubagra je thinangni bagwi phai chini oro bubagra phai bachabo Tripura ho tini Rajmala no orde khlai tini laibuma swijak tongnai asa khlai bises khai. Ani bagwi ani Tiprasa rokno, tini oro chwng je Tiprasa ni yokmani, tini manthani kendro sarkar saklai phano ani takhuk rokno, bukhuk rokno ang tini sani muchungo. Omo chini chuba se siya, omo chini paimung ya. Twma khe chini yao chini khomota o chini adhikar. Sweeper nokni phano tei montri poito oro wngwi chwng prosason thik thik khlai chwng chalok maya sak. Chwng thik thik khlai chini Tiprasani bagwi kwrak khlai chwng prosason chalok thang maya sak chini chubano yakaya. Tai yaka bai jani kobok jawi ang hani bwsarokno, bubagrani bwsarokno ang khulum yaphari sani kok sana hambai. Jotono hai nang bubagrano khulum jawi. Tini kok kaham tongwi phainai bubagra saklaikha. Aboni bo tini sak baithang hai sok phainai. Boni swkang chwng okhani thangya oroni jotono hatai kotor, hatai kotoro chwngwi chaya nungya khlai satung nungya watwi nungya kwchang maya khe tonglai baijanini kogoi ani kok kisisa ani bukhuk media ni twi ang kok sapai mano aro nukpaikha. Jotono hambai, jotono khulumbaikha. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, Tiprasa bubagra ayuk lokthung, jalang thung, hambai. Kok bucha chobori bwthai mama da kwlai khe sagade. Tini obo, yes, kok bukcha chobani bwthaino. Phiya chwng Tiprasarok ok bukcha ni chobaya obo maya gwnang bubagra ok bukcha tongwi choba khlaiwi sara Tiprasarokno bwthai rwkha. Omo se tinini choba hai se. Tini chwng saimankha, aswk dinni pore chini Tiprasani je satokjakma, je khlaijak tongmani, suson khlaijak tongmani, maya gwnang bubagra tini nini Mahabharato Krishna soyung oko o ground o phaiwi fight khaiwi Arjunno chubawi bono jiti rwma hai. Jisu Khristo soyung bini bwsarokno mwthangna bagwi hao nongkhorwi cross o thwiwi mwthang langma hai. Obo hai kheno chini maya gwnang bubagra bo tini chini Tiprasarokni bagwi ok bukcha tongwino bo tini chwngno mwthang rwnani kaisa sign rwkha, tai phiyokjakmani kaisa sign rwkha hai se constitutional solution ni bisingtwi. Chwng saimano tabuk bo chini maya gwnang bubagra prai 100 ghonta wngkha, tak phano mai chajakya kho, ok bukcha khai tongo. Puilano chwng joto Tiprasarokni torof theke bubagrano belai belai hamjakma, bubagrano belai belai khe hambai, tai bubagra hai leader chwngno rwma bagwi Rajmatano bono je jonom rwnai chini Rajmatano bo chwng kuti kuti hambai ma rwo joto Tiprasarokni bisingtwi hai se.